Ngacung-ngacung, ngejupang-jupang, jabit-jabit, ketik-ketik. Nying-nying manyuling, mémé ngudiang ngeling. Ada gender, ada suling, tondén ngantén, juga beli. 35 tiang turun. Obeki wanané. Tapi undang kéné betawang batis sakit. Kumat mati. Angiang. Ya nak perot. Perot ulian. Ten uli awal. Perot ulian ada kecelakaan. Suksma puniki ring penabuh. Tepuk tangan buat penabuh Yowana. Niki salah satu contoh puniki, yén iraga dados krama ring Bali, sekaa gongé dadi contoh. Napi mawinan sapunika? Akéh puniki gegambelan. Wénten né ngambel gendér rambat, wénten né ngambel pemadé, wénten ngambel, napi wastané, calung. Kéwala ten taén magarang. Sing taén magarang. Ring sajeroning urip iragané riki ring jagaté. Iraga jeg setata magarang. Sing pelih anaké ngorang iraga nak Bali té cara siap. Samuin makanan, sing ja makanané ajeng timpal lalu gitik. Bo babak belur yang mesiak, mapalu aja timpal. Teka kiriké jelong, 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 jelong. Betek basang kiriké, suud mesiak di bakat apa? Tain kirik bakat. Babak belur bayu. Yéning dados sampunang kadi asapunika. Segegongé tonin. Gegamelané sami puniki kebak gamel. Yéning sampun wénten gegamelan, pastika sampun prasida jaga mamadiang sampun wasta gending. Gegendingané punika napi? Nika sané mawasta swadarma. Apa gending iraga nika? Niki titiang matur kadi asapunika niki ampun tokoh-tokoh sami. Nggih. Mustikana puniki Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang wénten nyat pada nyaraka riki ring jagat Kediri Raji. Ngiring minakadi sugra Ida Sang Prabu mangda titiang nénten kacatra. Ida Sang Prabu Erlangga. Pamekasé titiang wénten iriki. Kapapusara mangdané ngabih linggih dané Kriana Patih Madri ring Karang Kepatihan. Nika té mahawinan titiang baosang sakadi pancoran matatakan batu polih kritis-kritis. Duaning Ida wicaksana ngénterang panjaké ngabih linggih Ida Sang Prabu niki sané sampun mawasta. Nata kasarengin antuk tanda mantri. Beneh bener tanda mantriné ngénter. Patut pamargi rakyaté patut banget. Nggih. Pang sing didian mel-mel. Né ada ati sih. Kalau itu Beli, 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 beli. Oh. Engkén, Tut? Sujang dan Nina Brina. Kénkén, kal pesu. Oh. Nah, pesuang wi banci. Senten sampun neka Men, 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 apa, apa, Datuk? Oke, berasa, berasa. Iraga dini idup di gumi niki. Apa lé itu? Bajang-bajang itu. Hah? Bajang-bajang. Duri. Duri bajang-bajang. Nah, ngebrak, ngebrak. Dauhné ada masih bajang-bajang. Bajang-bajang umurné. Tuh di samping sekolah tuh. Jago. Tuh bajang-bajang buat penting. Oh, nah, nah. Anggap saja reunian kita berdua SMP 3, SMP 3 Taman Bali. As the best. Nggih, betul. Nggih. Ya, beli. Bang Jan mau beli, biasanya mau beli aja. Nah. Iya. Yén pertiwi punika kutora, langsat-langsat melantang sing saja, saja. Nah, kalau Yén kesambung sayang. Duh, ané dadi satmaka dini pangancan kayang kebekas. Nah. Wéh, udah gitu. Itu di benjoknya. Seleger. Apa lagi? Nah, contoh jadi lantara yén suba ngulik sastra kéngkén apa menanti. Oh. Tajam nih. Mangda manut ring agama. Wénéh agama tu pinaka Sang Hyang Aji, anggon penuntun iraga ring sagala maurip. Patut kuwekang ipun pelajar karena belajar. Nah, begitu. Mangda sida milih. Masih pocol, melajen ané badan sastra kamu. Anggon ahli déwéké, sekodéné anggon sing anaké. Masih kebangun. Oh. Kenapa tuh? Cara ketujuan agamane satu, jaga dino, sing Wéh, apa tuh? Semua penabuh sareng-sami. Tepuk tangan buat penabuh. Nah, tuh. Nah, iya, tuh. Iya. Ini mana? Oh. Iya, mana? Kakak yang ini pejalan dunia nih. Hah? Yang itu? Gua orang mulai dulu jam perot. Iya, nah. Apa karena belungan batisnya perot? Ngecosen tembok. Kalau kurang bisa aku. Hah? Kalau kurang bisa aku beli. Yén sing ngalih kurang bisa aku wak nyilih. Hah? Wak cang nyilih bahas. Nyilih bahas. Oh, bahas kalau jangka. Oh, nyilih bahas. Oh, nyilih bahas. Oh, nyilih bahas. Ada ketakonan icang yang beli. Cuma teko, cuma cang takon tadi. Apa takonan, Ci? Nah, nah, nah. Apa perbedaan pilkada dengan PKB? Tadi jo tingalih. Pilkada itu pemilihan. PKB itu pencegahan, itu kéngkén. Ini madan tahun politik, pang ngerti macam politik abdi. Men cara Cina kéngkén tuh. Ampura niki sareng sami. Yén ning pilkada, di dadi, jadi umpama. Bunga pilih. Pasti sah keluarga. Sah. Begitu. Yén PKB, yén sah pasti jadi. Oke. Oh, yén sah. Wih, waktu. Ya, senang. Oh, nya, senang. Jadi, jangan takon, ya. Nah. Nah, jadi, tunian itu mara masuk parkir. Oh, ada motor pickup. Nah. Ah, kuda motor pickup meroda. macam aluh. Hah? Papat. Tuh. Ida dané sareng sami. Aku do mobil pickup mau kénten mau meroda. Papat. Aku do meroda mobil pickup. Hah? Ada so. Bén, bén, jang nawang, bén. Pasti nenem. Hah? Nenem. Adi nenem. Men supiré ngaba lato-lato kena dua. Ah, terus itu sing roda. Cara ci kuda papat. Benar. Yén mobil pick-up-é maroda papat, ané lénan ijo. Sing maroda ya. Menjadi lu. Onyangan jawabané mobil pick-up-é akuda maroda. Oh, onyangan. Akuda mobil pick-up-é maroda, makejang maroda. Nah, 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 jani cang bén udah kalau nggak beli, sangkan yang beli magaé di Tongos Tegeh itu. Tongos Tegeh. Di jalan itu. Di gunung, eh? Sing. Man. Ada yang tahu aku itu. Hah? Di provinsi. Oh, itu. Nah, nah, di BRI. Ah. BRI, ya, gitu. Mau beli, beli kena on air terus. Oh, begitu, ya. Belaik, betul. Ah, betul, gitu. Terima kasih, terima kasih. Oh, makasih, makasih. Apa bahasa halus nih? Oh. Kelor mata sapi. Bahasa halus, kelor mata sapi. Oh, jadi. Itu nak ke bahasa halus ke bahasa Indonesia ke tuh. Jadi apa ke bahasa Bali malu? Apa? Apa ke bahasa halus? Telur mata sapi. Yén bahasa Baliné taluh mata sapi. Taluh. Taluh. Apa tuh? Apa tuh? Ané bener, pasti bener. Oh. Segala ini pasti bener. Mana kéngkén? Telur. Oh. Telur. Adéng. Adéng. Mata. Mata. Pengaksian. Pengaksian. Sapi. Sapi. Banteng. Oh, adéng. Adéng pengaksian banteng. Beda gitu. Men, aduh, duh, duh. Yang ngerusuk cacing pada kunci itu. Hei. Né berbobot takonang. Berbobot takonang. Nah, ini berbobot ini. Nah, takonang ini, ini suka-suka takonang. Kén malunan wénten jero mangku. Hah? Ketimbang wénten Ida Singgih. Nah, ada ini tuh. Mangku ya. Enggak. Ini jadi, aduh, tas terus. Baiklah, kita saksikan narasumber dari Kementerian Agama Provinsi Bali. Petakon jadi kén malunan pemangku dengan singgih gitu. Ané paling sing malu guru. Ada nyontoh aja guru dah. Guru. Apa maunya? Guru to pinaka sulinggih, sulinggih to patuh tekénang siwa, ci ja masiwa. Artiné ci ja maguru. Guru ada malu, disubané ada guru, mara ada pemangku. Anu, ini nyawa. Men yén sing jani ada guru, kemudian aé pemangku, nyén gurun pemangku. Ngawak-ngawak, didian-didian dadi pemangku, beratu. Sing ada kita. Loh, ada nagih pemangku. Oh, itu MUDP ada itu. No, MUDP, mangku ulian demen pedidi ada. Anak jalan. Oh. Faktor latih tuh, batisnya ini. Latih lu batis. Nyak lu, asal kok mang ya, ini di dalam larang. Nyak seger. Nyak seger. Di mana pasti seger. Seger. Tapi dompetnya sih nyak seger. Nyanan pasti mesare. Hah? Nyanan? Oh iya, iya. Hah? Cang sing kain mesare. Hah? Pulas kan kita. Pulas. Oh. Bapak Haji. Gawat. Gawat, gawat. Maka apa yang kuang kebatuan ini, nah? Pekalukan satuan nih. Aduh, sing kuluk dini. Oh, itu takon-takon dia dini. Kon, Lang lén langsung iki to. Adi ki metu nyentuh. Ya sing kena pencai kangetan. Ih. Sing kok? Yén to. Sira niki. Gelah, tapéng wijang dini di jagat. Tapéng wijang. Tapéng wijang. Oh, tapéng. Bukan tapéng, tapéng wijang. Maklum sudah tua, 55 tahun. Over sek. Di atas 50 itu maksudnya. Sing inget yang tugas saya. Nah, beli inget tugas. Apa tugas beli? Napi tugas titiangé? Oh, niki, Gusti Patih Mantri niki. Benar. Oh, Raden Cang Dagang Sambah. Nanti ayo tangkil, Raden, nang titiang presiden ngaturang Medal melah, ké cai ngomong. Ini medal sampun tadi. Pang mawibawa semedal pemodalan gelah. Oh, pang mawibawa ini. Tapi Tepat, tetep lagu nih. Apa nih? Ketek aku, tepak. Kéngkén carané nepak? Gelonjang sampun. Gedung Bagus sampun, mangkin Teteg Agung. Teteg Agung nyéma munyi. Suarannyané manis mula. Ngawéna sang wirang. Pajak sami sampun ring bantingan. Raris medal atu. Suryaksika. Yang mesti. Lengketan, Bu. Lengketan, lengketan. Lampas ngedan. Neluak siana ganti. Ampura niki, yén wénten ring triloka, yén buah loka, dilebur loka, sakadi bon awang kala niki. Ah, adi bon awang kala. Pinaka bon nekek jagat. Yén ring triloka, Ratu, kan paling muda kari Ratu. Ida Sang Hyang Ari pinaka nguasa-wasi jagat tiga gumanti Ida, gumanti Ida. mau ke kampung, mau wasana kondangan sama. Akhirnya sedikit. Eh, itu main. Kucing, arané anak payan, tungkelo. Di kayunan itu sugeng, positif thinking. Iya, iya, mau komplis. Ini kan mau kecos. Eh, nggak usah. Betegah udah ada nih. Takut lah. Ada takut ada. Luntuk ini kalau bola. Yang nyangkul, yang berat, yang Ampura tuh. Ampura ampun diusone. Gelah, harus lain. Lain. Terus kari nganggen pempes tuh. Selain nganggon pempes, biasanya nganggon pempes, mamida, anyao, manula. Ya? Bangun, cai. Apaan cai, Bang? Bangun. Ngiring gelah masolah. Kéngkén gelah kéto ya, cai. Banding, kan? Banding. Kéngkén gelah kéto, cai. Kéngkén cai kéto, ci, kéto. Nggak bisa, Bang. Jangan mengiring. Kampungnya merempel, cara hancur wayang. Né madan anak buah taat tekén perintah. Kéngkén gelah kéto cai. Nah. Wéh. Yén nak ngiring, nak duri ngoyong, ci malu ci ngoyong. Yén maputer, pinter ibuné. Udah ci juga. Udah cai ngejitin mantri. Eh, udah cai ngejitin mantri. Mantri wis sing laku jani. Ané laku tuh dokter laku, apa ini? Ada. Roger? Ya. Bersama né ramé panjak, eh. Lan hibur kan? Hibur. Hibur, hibur. Yang pada beli bangun tuh. Sama gending. Nah, beli tegak di sini nah. Pak Pedro, tolong sedikit. Apa tuh? Itu. Ini ngapa tuh terareno, oke. Gending ini kéngkén. Tem parang lu. Tem parang. Bila bingka berten iu, belahan bani, belahan pasu. Gumi linggah jaliu, adané kéné, adané kéto. Ada demené memancing, ada demené magending, ada demené majoling. Ada demen ngalih beluh, yén sing beluh jangoné sing bulih. Jelo bingka becen liu, belahan bani, belahan pasu. Gumi linggah jaliu, adané kéné, adané kéto. Ada demen nawar barang, ada demen neked arang, ada demen neked tuak. Ada demen mamunggah, yén sing munggah, ada koné sing bulih. Ada sing demen biu, ada sing demen, ada demen jatuh uli. Gati-gati garam sidang, ngajang-ngajang kulih madukun paku. Tiba déné sing ada. Eh, apa lagi? Cak, cak, cak. Nih, iki mencuri Bang Biu. Pasti kénten. Tujuh, tujuh. Eh. Pasti tukang beling beli. Seken. Hah? Beli nak seken tukang beling. Oh, saja. Ya, iya, Jul. Peniliné jumah beli melingin. Sangkaning beli. Ah. Kawinan. Yén sing kawinan beli peniliné sing buang. Oh, kok penili itu nyerempet gitu. Nak kawinan peniliné kawinan pada daya buah. Beli tukang kawin. Tinggal beli ngawinin. Oh, penili. Ajak penili ke kawin. Si beli ngawinan peniliné apa? Oh, gitu maksud jangan. Senengan lagu ané, ané luangan. Adem ayem. Ané adem ayem. Lagu apa tuh? Koplo, konen nih. Pang semangat deh ya. Pang semangat. Oke. Magending pun. Magending pun aja lu. Aku tiada berdaya. Dangdut. Ah, manusia berdaya pasti sing. Bebedan sing maju, gending sini kan menderita. Ini maju nak kan. Gending-gending ini maju, semangat. Nggih. Nggih. Pade pade mawacana. Nggih, Ratu, Ratu. Gusti Patih anggan Palungguh Gusti rahina mangkin gumantiné medal enjing napi jane dadi sapa. Paman punten. Inggih titiang Gusti Patih. Rikaya Ratu Gusti Patih sané mangkin sami jam 12. Sampun wecanan dané Gusti Patih, belang dané Gusti Patih. Titiang sampun saya ageng gumanti jaga natak minangka. Napi malih titiang wantah sairing sumuyut ajeng. Duh. Terus? Nah, kéné nih paman aja. Nggih. Nggih. Paman nika Sang Prabu sané jumeneng agung di jagat. Nggih. Putus gelah. Kamu Dewasraya di jagat. Nggih. Aduh, ini seperti itu. Mampu duduk jagat, jagat berdiri batu. Apang pelungguh temu ka pura Kahyangan Dalem Dewasraya, duaning napi puniki dados Dewasraya ka pura Dalem Dewasraya. Tetujoné sing jaga lé. Ngrastiti yang jaga apa kita. Nah. Oh, nggak tahu, itu sama. Kapan di Kahyangan Dalem malingga malinggih Ida Sang Hyang Brahma Prajapati, ané wasa asi panjak katekaning guminé. Patut itu. Jalan, Kahyangan Dalem. Iya, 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 iya. Ajahan pamarginé murauh dini napak dini jaga pamargi. Iya, iya. Gagancangan perjalanan. Ngalih-ngalih, Rai. Jalan-jalan, lo. Boleh bagus nih. Apa bagus nih? Ada aja tuh. Ada mesti ngetein gitu, aduh. Ada batis méja, ada mulus. Ih, batis méja né karuan lah, bebungkilan né isiné kunyit, jaé, isén. Ih, yén sing adutné sing ngidang, naik begenyol. Oh, harus lengkap malu bareng ngidang naik begenyol. Ih, jelema. Maksudnya? Bisa memunyi. Baru ada sing ada jelema nih. Main, main. Awang-awang, kan, Bli? Jalan Raya. Nak wani-wani ada. Sanjo-sanjo gini. Ini paling si tengah, paling bagus. Ada di Pura Dalem. Yén anak di Pura Dalem biasanya mau pinunas. Mau pinunas ané luung di Pura Dalem. Mau pinunas ané jelék. Masih di Pura Dalem. Awinan pemangkuné kéweh. Yén ada nak nunas ané jelék, kok kéweh pemangku. Nak pemangku sebenarnya. Wéh, ada nak lolo rayunan, nak nutur aja ketelu. Rayunan. Aja, nepuk nak jegég-jegég, kéné rayu naé. Nak ini ada, ini madan demam. Demam. Ah, demam, makanya menghitungan malu. Ah, demam. Demam karena dia. Ah, Cina kan? Kemudian, Cir? Cina kan? Kéngkén. Ada sekan gongnya memunyi dongkang. Adi memunyi dongkang. Kéngkén. Oh. Foto bersama. Ah, kemudian tuh. Foto bersama, dia tuh, kan pangaté jang di badé. Adi jang di badé. Yo. Jang di pohon anggon mulah bikul. Ngeliat ngeliat pelekan ini. Oke. Apa nu mulah bikul? Yang ini yang mulah bikul, bikul yang lelus ya. Lelus. Ci orén metakon. Apa ketakon? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Salam. Apa tuh? Yé. Ada gitu-gitu, besu, adi. Enak pembukaan yang Melang naik rayu cewek. Dini beli mengantosan. Asik. Suba majanji ketemu di jalan. He, he. Iya sih ketemu dia. Umah adiné beli kaliwat galak. Halo, halo, halo. Yang galak orang tuanya tulang itu. Bali. Yén keneh-kenehan, luung rasané ketemu di jalan, bebas iraga maan mademen. kenah ciné. Ya, mau iya kenah ciné. Langsung cah, cah. Oh, kéto masih beli. Ija jani adi malali. Tiang kal milu, ija kena beli. Nah, tuh modal gitu. Lan jani kasandur. Kadén sing biasa. Eh, mau biasa sih kasandur tuh. Lan jani ka kota. Apa alih ka kota? Alih Doraemon. Ujang alih Doraemon. Sing gaé nak ujang alih Doraemon. Ada. Doraemon. Lan jani ka Tegal. Ka kadén rumah betiné. Abang ati nawang. Ada tiang sing juari. Ngajak rusak. Satu lagu rusak. Sing juari. Ya, terus ya, akhiran gamelané magajresan gitu, akhir Bang Cancang. Ngoyong. Eh, ngoyong. Apa ngoyong-ngoyong nih? Eh, masa gumi suba peteng, suba gesek, laguané ngebit, akhirné anggon tetangga pasti ngundang penonton nih. Aduh, beli guminé panas gati. Sing lemahné petengné masih ongkep. Yén masapun abasu peluh ngelepet. Yén malalu jejehin rebut buyung. Apa yang paling enak? Apa buin laguné galak-galak? Ayo memilih maida anaké barang. Suba tawang laguné galak-galak. Asik. Yo mesare macelana bawak-bawak. Lagu jani bunga. Duduk. Sekolah celana kijang ujung. Ada. Nanging dini bali lakar sayaga. Oyong malu, oyong malu. Aduh, woi, woi, lebihan do lirik, Yan. Kumat. Bali kal, dang milu. Adi ini bali lakar. Yé. Adi jangan kecang di dusan ke gendeng, adi. Ya, gara-gara mau plesetan juga. Iya, dot satu bareng jak beli. Apa sih? Mau enjohan. Nah, jadi kuangan liriknya. Yén tiang dadi punyan cempaka adéni. Beli kal dadi dangap-dangap nih. Nah, dangap-dangap kiri bangko nih. Dora dari dangap-dangap, sing bicara dangap-dangap, Dor. Maka bang nyelekep di bagian aduk. Op, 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 op. Ogar, ogar, ogar. Kéngkén. Lengasan ini dari dangap-dangap. Kan mau ngelah kambing, berang aja kambing deh. Ibu berang kambing, dangap-dangap. Oh, bang isi berang kambing malu. Berang kambing deh. Betul. Oh, penengan pasti. Selepang layahé. Enak lah, ini kayak Dia dangap-dangap kiri ke suarga. Udah itu juga gue aja main. Oh. Beli kal dadi. Didangap-dangap. Beli. Mekebel nyelekep di bangkiang adi. Ogar, ogar, ogar. Ada. Ini kan aduh, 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 aduh. Ngajak. Aduh, lo. Ngajak. Tadi ada ngancu-ngancu nih Dori marah di. Bang, apa keris, yo? Dewa Ratu. Siap, siap, jangan no. Siap kéto. Déwa sangat jegég. Oh, ané paling bagus ngeningang kijem sung jit. Ah, ané paling bagus. Surya kadi widyadari. Yén limboyang titiang sampai widyadari sing tawanga mula gedé. Oh, inggih, para pangalengan sareng sami. Yén ingar kamayang titiang kadi widyadari. Iya. Yén ida ngamayang beli, I Déwa cara palinggihan Ida Betara Wisnu. Apa to? Galon. Bah, ada. Sama Betara Wisnu galon. Galon apa isiné? Aduh. Asik banget pasangan. Mantap. Panak ini sangat cucuk kan anak. Aduh. Wéh. Ya malu. Nawegang puniki Gusti Patih. Sampun ja krapak krupuk kéto sira. Adi yang krupuk rayu kéné, adi nang takonang malu kéné. Takonang. Iya, sang jaga gitu. Jero-jero nak lanang nawang titiang. Sapa sira jeroné iki? Jero, jero anak lanang sareng ketiga, men sira jeroné mriki celak pat, celak pat. Men jeroné sareng kalih niki nak ngudiang mriki celimpang-celincung. Men jero-jeroné mriki ngudiang mriki celimpang-celimpang. Pelemah, suarane gitu-gitu, Adi. Adi, kita. Ini sekian. Ini tabel pinjam. Pakai mati. Oh, ini badan Patih Selati. Wéh. Patih Selati. Patih Madri. Oh, beli mau Patih Madri. Napi karena mriki kekayangan dan napi tetujoné mriki. Tujuan mriki Selati. Terus titiang jagat. Terus titiang jagat Kediri ini, Adi, mendego sini. Pang beli sauninga, titiang sareng kalih wantah widyadari jagat. Sayuwakti, titiang wantah widyadari ngayah mriki. Raja Pala wastan titiang truna sugih. Yéning yang ajak yang jalan jadi melalui kafe. Hei. Sugih. Mara kenal aja ngajak ke kafe. Ini merasa demen. Oh, cinta. Wéh, demen kéné, demen kéné, demen kéné. Sakit orang rumah. Takon, takon, demen, demen pun api. Sah kita. Wah, dadi raos, Cang. Au, rencana sugih. Dados Radén beli ya. Jati beli depan pintunya. Ayo, ah. Aku jaga ini, Bu. Sami ke sini. Tan dia orang anak. Jati, Satya Wacana beli nih. Lénan peken surya. Maunya kebanget lo, ya nyak lo merabian. Nih, sebuah nanya. Yén sayuwakti kayun beli, wantah asiki pinunas titiang beli. Raosan. Rikalaning makerab kami rika wénten sambung makupak ida. Gampang. Ada ja sambung kupak telu. Ada ja sambung kupak roras. Kupak telu. Sambung alijeng. Nggih, dumun. Kondén ja pragat pinunas titiang ring beli. Terus, terus. Sakémaon. Sambuké punika gentosin antuk gumelang Prabu Erlangga pinaka panyejek. Nah. Nyai penadian rarang nenenan. Sing madaya waké. Nyai karung. Anggon wadah sambuk. Karung nang Man kéngkén. Man kéngkén. Ulap matan ci, ulap matan ci, sing kena Nyai masih loman dadi jelema jahat. Kasal penepuk nak jegég-jegég ke ulap matané. Dah, jani ciliunan munyi centokan kawisésan. Oh, yén mula sekar sakti, dini centokan kawisésané. Tantangé Ratu, Ratu Kesinatria Utama. Yén niki kanti bisa maan panugrahan benyah becik jagat Kediri. Dah, liunan munyi, édéng dadi kawisésan. Oh. Penadian. Kakek mati. Ayo. Gas, gas. Hah? Do malu ci bangga, marah bodoh, tonton, tonton, jadi kesaktian lo rarong, eh? Baik. Nah, édéng kesaktian ini. Yatno, yatno, ada tu. Puniki wantah sisian walunan. Boleh, boleh, jadi. Tonton, tonton, jadi penatian lo rarong, eh. Bulan pemone kesaktian nyainé. Kentokan jani ngoyang kesaktian nyainé. Terus, terus. Terus, terus, eh. Mancep jiwa. Ayo, ayo, jani, jani, semua bakal mundur. Jangan nawang, gawe esan. Rai, jani jalan tangkilin Hyang Betari, suba prasida raga ngalahang Patih Madri, Rai. Jalan-jalan lu. Nah, ada yang banyak ngomong. Nah, ada yang ngomong. Singgih, singgih Ratu, pakulun Hyang Betari titiang pedek tangkil, durus-durus medal Ratu. Ayo, ayo. Waduh, kang ring saturaning sira lalu. Iya. Nanak lan mangyayata rai. Inggih, titiang. Iya, iya, singgara dateng parek tinampi lawan surya. Iya. Kangkatian punapi? Wari sampun kita dinta haning Kadiri Raja. Sida, tan sida kidang manggotaken ing saruaning wong-wong ing Kadiri. Parasa. Ratu Hyang Betari. Sampun prasida kalah ipun Patih Madri. Sida, titiang sareng kalih sampun prasida punika ngasorang Patih Madri, ya, Ratu. Iya, iya, kekasor sira. Madri. Inggih, ane patut. Mati, Madri. Madang. Menéh mangkin gajih kénten. Hah? Menéh gajih. Menéh gajih mangkin. Ijo-ijo, nyi. Ada menéh gajih. Bumi gawat. Jadi menéh gajih. Yang suba jaya. Yang ibu mah kenakan yang jagat Kediri aja malu aja. Oh, mangkin durung niki. Mangkin sampun nanti. Rai muang yayatun ilang. Iya. Yayatun kri sampun kita. Sida angasoraken punang ikanang Kriana Patih. Nggih. Mangke enak atang-gatang sisian-sisian sira yang. Pepareng lawan sira ibu. Wah, para sisian ibu para sabuk. Biparai. Parek tinangkil lawan sira yang Rahma Prajapati. Inilah Panewa Seraya. Lamakana sida rukunang ikanang jagat Kediri Raja. Ringgih sira sang ngaten. Raja Kediri. Pangidang pecah, konyangan jagat. Jauh, jauh, jadi sisian dia yang betari, ya. Kang sing pocol. Iya. Ibu ngajahin rai ni madan ilmu pangiwa. Sing pocol ngelajar ané madan ilmu pangiwa. Yo takut orang iraga jelek. Ané madan pangiwa, belajar ibu nito pangiwa ni mahu tapa. Oh, wénten. Oh, napi wasana jenis-jenis sih pangiwa niku? Ten biasane jelek. Pangiwa, ana telu, Desti, Ranjana, Temara, madan pangliakan, pamopokan. Telu Desti Ranjana nika mawasta pangiwa pamopokan. Oh. Ana luas lindang peteng. Nggih. Begitu ada bangkén celeng, kadéna menangku. Punika pagelarané? Liak di keceng to. Oh, liak sing idang di guling. Oh. Yén to pengidang liakané ala karmintoné ini. Sing ada guna. Kecil, kecil. Nih, ya. Calonarang. Kapupusan Calonarang. Apa ya ceritanya Calonarang? Tapi mau enak, bareng kena. Nggih. Iya, iya. Sira Calonarang. Apa darang ngumpul? Iya. Bu. Iya. Apa niayan kejatin yang kawin ning anu? Pangiwa mahutama kaning jagat nurunatan pawanen. Sangkala ada liak sané mautama di jagat. Dia mau bangun apa? Sapunapi nika? Ana linggih sira Hyang Brahma Prajapati maring panguluning semusada, maring panguluning setra ganamaya. Dané linggih Ida Hyang Brahma nika ring uluning setra. Bang sing I Déwa takut. I Déwa sing taén mabakti ka panguluning sema. Sing maan tongos ning Ida Déwa mati. Oh, harus ngaturang sembah bakti mrika. Nah. Apan Hyang Brahma Prajapati ngrananing Hyang Brahma Sresta. Ida nikuasa kinanganing utpeti. Maka ana ikanang maharya mataya muang ikanang manusa maring madya pada saruaning gumatat gumitin makejang pangekan Ida Hyang Brahma Prajapati. Sami dok punika sané nuwun. Apan sira Brahma Prajapati hinaka utpeti maring Panida pun jagat. Jagat. Antengin déwa mabakti di Prajapati. Iya, Ratu. Oh, bedingah loh, he. Ada mara pura di sema ampahan déwa. Ada jero mangku di sema, ada Gusti Mangku ampahan déwa. Itu paling utama. Yén sing nginep, nén Betara di Rajapati kok nén dadi kewenangané nginep di pura. Yén muspa dumunan ring Prajapati, wus nika wau manjing ring pura dalem, kénten. Oh. Makejang. Kénten. Makejang pajak ya. Bakti. Amin. Yén mati makejang bakal nunas tirta di panguluning setan. Oh, kénten. Iya, iya, ketatuaning sira Calonarang. Rengo, rengo apa nana? Aye. Iya, Ratu. Iya, ya, tinggalane lontar Calonarang. Mungguh ring lontaring Calonarang. Cuki ngaraning pustaka. Cuki ngaraning cakepan. Co punika né mawasta pustaka. Cakepan. Oh. Luki ngaraning luwih. Luki ngaraning mahutama. Lo punika luwih. Oh. Mahutama. Rangi ngaraning arang. Apan bingit akeda arang wong pawuluka. Jangan nak awak. Ini napi? Apan iya tu maka utaman kegelaran sira. Pangiwa Calonarang. Nurunatan pawaneki ngaraning keputusan nurunatan. Yan sigra teki buntuh kadewa seraya maring tengahing samudra. Hai, ini durus-durus majantosan. Maring tengahing segara. Iya, iya, tuh kasung kereta nugraha yang bahu. Pawe panugrahan pangiwa panjenengan nurunatan pawaneha. Nggih. Iya, iya, tuh ki ngarane lontar campur tala. Nika panugrahan lontar campur tala wastane. Wari kala tekibu kadewa seraya kaning kayangan Bale Agung. Nggih. Yang Bagawati pawe panugrahan maka sakti Yang Brahma. Wari kalane Ida nunas panugrahan itu di Bale Agung, Yang Bagawati mapica. Aduh. Yen aran kami kanan kawisesan, inggalan nira Siwa Bucari. Mawasta panugrahan Siwa Bucari. Wenang sira kamati-mati wong tambus manusa. Wenang kita ngawe kikanan tumpuring jagat seraya. Wenang juga kita angawe punang ikanan. Ngawinang dadi ngamatiang manusa ané tanpa dosa. Ngaé nang Guru Agung. Oh. Ané wus raya Ki Bunto, Nanang. Nggih. Maring pamuun di gumuké mémé ngereh jak déwa. Irika ring gumi Ratu ngereh sareng déwa. Ira Hyang Durga Berawi awet pan. Hyang Durga Berawi mapica panugrahan. Menadi teliak ngruput. Dados liak bungut kénten. Yén déwa dot lakar ngeliak pang dadi liak kemayu-mayu. Oh. Liak sing ngenah éngkén to. Pang sing buka mémé kedalih ke Raja Pisuna mara mémé melajahin ané madan kedian ikan calonarang. Orang mémé ngaé rusak. Sing. Liak calonarang teliak kangén ngemponin. Oh, liak calonarang itu suwantene nak becik. Mémé turunan. Walunata ada di Dirah, mulai malu nunas ring Betara Dalem. Nggih. Mawinan sentananing sira Walunata bisa ané madan weruh ring kadarmaning pangguh inilah panugrahan Ida Betara Dalem. Iya, iya, tuh mautama gri murub nurunatan paman. Nggih. Enak mangké wistara kena, gelar kena. Ingaranang sira. Keputusan kala ludera geni. Rai. Ah, nika rai, nika rai, kok paling. Lare. Nggih, titiang. Pang sing makelo mémé janda kéné. Aduh. Paman mémé mugang gumi. Oh, mangké sampun napi? Mugang apa gumi Kediri né? Macam raja né. Ya. Ya. Déwa. Sisian-sisian ibu bersama. Nah, cening sisian mémé ajak makejang. Lah, kena parek-parek lawan sira Ki Bunto. Apan ibu teka prihatin anak? Lenga, lenga. Ya, tangkil ring Ida Hyang Betari. Pesuang-pesuang ibané né jani lo, tangkil-tangkil ring Ida Hyang Betari.